Jadi, 2000 tahun sabalun Nabi Adam dibuek, nan junjuang kito ko lah ado. Tu luar biasanyo Nabi Muhammad ko, Pak, Bu. Tongganyo badunsanak banyak, kok bonsunyo baradiak sambuah. Babeda jo awak. Kalau awak, Pak, tongga bagiliang, supiak sinan, si buyuang sinan, bakecek urang Jawa, anak semata wayang. Sabuang lapeh ari kapatang, si bunsu indak baradiak lai. Jadi papatah di urang Minangkabau. Namun junjuang kito ko, aneh tapi nyata. Alam. Dari sinan asalnyo mangko tajadi nan banyak ko. Sahinggonyo Nabi mangatokan, "Ana min nurillah wa alam minni." Aku daripada nur Allah dan alam daripado aku. Apa yang dikatakan alam? Ma siwallah, selain daripada Allah adalah alam. Wahai sahabat, tolan saudaro, oh adiak jo kakak, ayah jo bundo, pandanglah buah di dalam bijo, oh kanalah diri siapo nan punyo. Di mano bana asal usulnyo, di mano pulo tampuak tangkainyo. Kato Mak Rusi, alun kito samaso lai alun babagai rupo. Alun lai ado sama-samato, oh limbago Adam alun bertampo, balun beribu, lai balun barbapo, balun basarugo, lah balun banarako. Oh, Nur Muhammad di dalam ilmunyo, di situ bijo mulo kambangnyo. Oh, bijo nan satu dari situ asalnyo. Jeko dipandang indak barupo, jikalau diawai indak taraso. Tu lalok, Mak. Iyo. Didendang tu tuai lalok. Tu maleh, Pak. Ambo bacaramah ko ibu bapak-bapak padendang. Tapi dendang ambo tu dendang bukan dendang mesra mulai, tapi dendang salah baik. Jadi, Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syarrafal anam bi sahibil maqamil a'la wa kammala su'uda bi akrami mauludin hawa syarrafan wa fadla. Wa syarrafa bil aba'a wal wujuda wal mala'al wujud bi judihi adila. Hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid li hamlihi alaman wala siqala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya zal jalali wal ikram. La haula wa la quwwata illa billah aliyil azim. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Qala Allahu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Kuntu kunzan mukhfiyan, fa ahbabtu li an u'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an arafani. Sadaqallahul azim. Yang dihormati kali yang pertama, yakninya Bapak Pengurus Surau ataupun Musala kito, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Katik, Angku Bila, Maulana jo Tuanku, suluah bendang dalam nagari, suluah bapantang padam, palito bapantang mati. Duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, nan baurek sabana tunggang, bapucuak sabana bulek, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai dalam nagari. Pai tampek batanyo, pulang bakeh baburito, kusuiknyo manyalasai, kok karuaknyo mampajaniah. Mamentiang sabalun anyuik, malantai sabalun luluih. Taruih kapado juang panglimo jo manti pagawai adat. Nan cadiak tahu pandai, nan arif bijaksano, tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpo ataupun rantiang nan ka mancucuak. Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkok 30, alun diliek, alun dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam lautan, ikan takilek jalo tibo, lah jaleh jantan jo batinonyo. Kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo. Selaku tampuak tangkai dalam rumah tanggo, tumpuan harapan anak dan istri. Kemudian yang dihormati seluruh ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, haji ka sarugo, amban puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Kemudian yang dihormati seluruh para pemuda harapan bangsa, pamaga maksiat dalam kampuang, nan capek kaki ringan tangan. Capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah, ati suci mungkonyo janiah. Nan baumpamo cincin di kalingkiang, panjapuik dagang nan jauah, panyonsong panggilan tibo, pabangkik batang tarandam, palawan onjak urang di ateh dunia. Kemudian yang dihormati seluruh para pemudi sunting negara, nan baumpamo bungo satangkai di halaman, harum sumarak ka dalam kampuang, yang termasuk salah satu anak gadih Minangkabau yang banamo perempuan ramo-ramo. Awak rancak, badan bakilek, sayok babungo baliak balah. Jinaknyo raso ka ditangkok, lianyo Allahu Rabbi, urang lah mati kalinggaman. Bamain bukan sumbarang bamain, tapi bamain ka sari bungo. Batandang bukan sumbarang batandang, tapi batandang ka halai banang. Basamo mangkonyo nampak, bakutiko mangko kalua. Kemudian yang dihormati Bapak Wali Jorong, Bapak Wali Nagari, kemudian istimewa guru kito nan basamo, sabanta ko beliau manjadi pembawa acara. Beliau adalah guru kito basamo, sabagai tampek batanyo patang pagi, siang jo malam, akan mangarahkan kito kapado jalan yang diredai oleh Allah. Umumnya yang dihormati kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak teman saudara, ditanai lantai, dilingkuang dindiang, disungkuik atok, yang manyempatkan hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah. Selalu kito anjuang tinggi kapado Zat yang Maha Suci, yakninyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang Maha Kaya, tidak pernah miskin. Allah yang Maha Mulia, tidak pernah hina. Allah yang Maha Tinggi, tidak pernah rendah. Allah yang Maha Hidup, tidak pernah mati. Yang melimpahkan rahmat dan nikmat pada malam ini, sahinggonyo jauah lah kito jalan, ampia lah kito turuik, diayunkan tangan, dilangkahan kaki dari rumah kito. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pado diri kito. Kito simpulkan puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, salawat bercampur dengan salam. Tidak bosan-bosannyo kito kirimkan kapado arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yang telah menggulung tikar kebatilan, yang telah menegakkan tiang kebenaran, yang telah mengorbankan segalanya demi kepentingan umat dan agama. Beliau korbankan tenaga, harta, dan pemikiran. Bahkan satu yang paling berharga bagi beliau ialah roh ataupun nyawa. Nyawa yang membuat beliau hidup, beliau korbankan demi tegaknya agama yang diredai oleh Allah, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan manimbang jarologi lah baputa juo. Sabalun kaji ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai. Labiah dahulu, ibu dan bapak, ambo minta maaf. Seandainyo beko dalam pangajian, tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh kok mangisia, kato lunak kok manyingguang, labiah dahulu digantuangkan paruah ka nan tinggi, diempakkan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa ibu-ibu jo apak-apak, lagi maaf barah. Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Elok-elok pai ka parak, tutuah lah dahan kayu jua, diambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok amak-amak jo apak-apak dalam manyimak. Kok lai ambo tasabuik di nan bana, jadikan guru sarato jo pambandiang. Tapi nyampang bakato ambo di nan bukan, campakkan sajo manjadi sarok di halaman. Sungai Batang di Kampuang Guguak, sinan taratak dahulunyo. Batanang-tanang amak apak duduak, ambo ka mulai babicaro. Sika duduak di tangah padang, dimakan urang tangah hari. Duduaklah amak jo apak batanang-tanang, ambo ka mulai ka mangaji. Iyo mangaji oleh Pak Mak? Iyo. Laki jam bara awak mangaji ko? Laki jam 1. Oh, iyo lamo, yo. Ah, jam 5 jo main subuah sudah. Ah, iyo. Jadi, ibu bapak-bapak, kini barat talok di ambo sudah. Sebab suaro ambo kini nak namo dipatiak, Ibu. Ah, lah parau. Lah tingga karak-karak suaro sajo lai. Yo, baa ka indaknyo, sajak masuak bulan Rabiul Awal sampai tanggal 30 bulan muko, bulan kini itu pun, aduh, duo kali, tigo kali dari pagi sampai malam. Jadi wajar suaro ko parau, ibu bapak-bapak. Tadi siang itu acara kandidat calon bupati nomor urut 1, Suhatri Bur, yaitunyo untuak Padang Pariaman, dari luhua acara jo baliau tadi. Jadi ko suaro ko yo lah tingga karak-karak se lai. Jadi bara takao di ambo jo nyo, Mak. Takao di ambo ka satangah jam, alhamdulillah. Takao di ambo 2 jam, alhamdulillah. Kini ambo batanyo se ka amak-amak jo apak-apak. Kini jam bara? Jam 9. Nah, jam 9. Lai talok laki pukua 12. Sabana lai talok jo mamak jo papak lo. Ha, jo ambo ndak takao lo. Jadi, ibu bapak, kaum muslimin dan kaum muslimat, baiklah, mungkin di antaro kito, mamak ambo, uni-uni ambo, kakak-kakak ambo, iko lo paralu ambo sampaikan sangenek. Ambo ko adalah urang Tambang ko nan sabananyo. Tapi namonyo sajak ketek-ketek pai marantau, ha, lah pulang gadang bantuak iko, banyak nan lupo, yo ndak? Dek kato urang Minang, lamo dek banyak, ragu kok tibo. Dek lamo, lupo kok datang. Ha, jadi, baa, ado nan lupo, ado nan ragu. Jadi, ambo ko, amak-amak jo apak-apak, uda-uda, kakak-kakak, ambo ko adalah urang Tambangan. Ayah ambo mungkin ndak ado indak tahu masyarakat Tambangan tu. Iyo ndak? Lai tahu? Ah, kalau tahu ndak paralu baco lai. Iyo, yo kalau lah tahu, kan lai baco lai lah. Iyo. Ah, jadi, rang gaek ambo, mamak jo apak-apak, kalau di Tambang ko, masyhurnyo namo baliau, gala baliau, yaitunyo si Rangak. Gaek Rangak, iyo ndak? Ha, kalau di Gunuang Bunsu tu namonyo si Kelok. Ha, kalau di Payo Rapuih jo Pancuran Tujuah, ha, itu urang kadang malano kayo ka inyo. Ha, jadi namonyo si Usin. Ha, jadi namonyo rancak sabananyo mah. Usin tu artinyo kan baiak tu. Hasanah kalimatnyo mah, Usin. Hasan Usin anak Ali mati baparang kaduonyo. Sajak paningga Nabi mati, banyak agamo nan barubah. Ha, jadi namonyo hebat. Ha, itulah ayanda ambo. Hanyo babini ka Kandang Ampek ka Aia Tanam. Ha, tu mah induak ambo bini, eh. Ha, tingga dulu mamak di Katapiang. Maso-maso ketek dulu ambo di Katapiang tu. Ha, bahkan pondok ge lah dibuek di rang gaek di situ. Cuman dek ibunda ambo menghembuskan nafas yang terakhir, karano nyo melahirkan buah hati balahan jantuang, adiak di ambo. Ha, adiak pai, bunda pun pai. Ha, sajak itulah, ha, ayanda ambo ko, namonyo kadang-kadang ati ko ndak lamak, yo. Ha, di ma lakuaknyo lah babini lo inan. Ha, ndak baa doh, Mak. Tu razakinyo tu, Mak. Sebab langkah rasaki patamuan maut itu ndak bisa kito mangatur. Iyo ndak? Ndak bisa awak mangatur doh, namonyo ado jodoh, itu Allah yang Maha Mangatur. Kalau ndak ado jodoh, tidak akan pernah basuo. Picayolah mamak jo apak jo ambo. Kan nan untuang nan manyudahi nah, jodoh nan manyalasaian. Jadi, ibu bapak-bapak, ha, tu kan lah kenal tu nah. Ha, namo ambo kalau di siko mah Sisau nan kecek urang. Ha, dek mangaji ka Padang Magek, batukalah namo Muhammad Asif, kemudian gala Tuanku Imam Sidi. Tuanku gala dari guru, imam gala dari Nagari Guguak, karano ambo diangkat manjadi imam Nagari Guguak tahun 2003. 2003 ambo manjadi imam nagari, sampai kini alhamdulillah tetap manjadi imam nagari. Kemudian Sidi gala diagiah mamak sako jo pusako. Dek karano awak lah barumah, ha, punyo urang rumah, ha, diagiah gala dek mamak sako jo pusako, yaitunyo Sidi. Kalau perjalanan ambo, pekerjaan ambo, hanyo tukang ota. Ya. Jadi namo ko tukang ota, Pak, Bu. Tapi motanyo ota kaji. Nah, kini ambo ko mota lo ko. Nah, danga ota ambo ni. Liek ambo danga ota ambo. Lah, kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, pado malam kini siang lah manjadi angan-angan, kok malam manjadi buah mimpi. Bahwasonyo malam kini ko kito suasana, yaitunyo mamperingati Maulid Nabi. Iyo, Maulid Nabi awak kini, Pak, Bu? Iyo. Lah awak baco kitab Sarapal Anam siang tadi? Alun, alun lah. Alah. Oh, Rabu kapatang mambaco kitab Sarapal Anam. Ah, di siko. Ah, barati malam kini ko, ibu-ibu, bapak-bapak, ambo mangartikan apo yang dibaco di urang Syiah wakatu Maulid Nabi, mambaco kitab Sarapal Anam. Kadang-kadang kito dek ndak mangarati, cemeeh tibo. Ah, nan dibaco urang Syiah. Nyanyian-nyanyian nan katantu aja. Balagu-lagu lah kecek, badendang lah bagai. Yang labiah parahnyo di keceknyo bakuai. Ah, lah bakuai lo urang Syiah dalam musajik. Kalau bakuai tu ndak dalam musajik doh, Pak. Aia kai aia. Bisuak. Ka puncak gunuang, ka Imbo Ansang, di lapian sibalang gaduah ikua. Ah, tu namonyo bakuai. Tapi kalau dalam musajik itu ndak pantas dan patuik kito mambaco, urang siak lah bakuai lo dalam musajik. Jadi, namonyo tu, amak-amak, itu namonyo kito lah merendahkan, meremehkan namonyo awak. Padahal nan dibaco dek urang siak tu adalah carito Nabi tu, Mak. Nah, pado malam kini ambo bacokan, yaitunyo di dalam kitab Sarafal Anam, rawi nan kaduo. Nyo rawi tu kaduonyo. Rawi partamo, rawi kaduo. Di dalam kitab Sarafal Anam tu rawi yang kaduo. Nan kato Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, "Kuntu nura baina yadayhi ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfi am." Baso awak tu, Bapak? Ibu, baso awaknyo hadis yang ambo baco sabanta ko. Di dalam kitab Sarafal Anam, rawi namonyo. Nah, artinya, telah meriwayatkan Nabi Muhammad bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad itu berkata, apa kata Nabi Muhammad? "Kuntu nura baina yadallahi ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfi am." Adalah aku, nan kato Nabi Muhammad, nur samato-mato di hadapan Allah 2000 tahun sebelum Nabi Adam diciptakan. Tu baso awak. Jadi, 2000 tahun sabalun Nabi Adam dibuek, nan junjuang kito ko lah ado. Tu luar biasanyo Nabi Muhammad ko, Pak, Bu. Tongganyo badunsanak banyak, kok bonsunyo baradiak sambuah. Babeda jo awak. Kalau awak, ba, tongga bageliang, supiak sinan, sibuyuang sinan, bakecek urang Jawa, anak simata wayang. Sabuang lapeh ari kapatang, sibunsu indak baradiak lai. Jadi papatah di urang Minangkabau. Namun junjuang kito ko, aneh tapi nyata. Baa anehnyo ibu-ibu apak-apak, tongganyo badunsanak banyak, kok bonsunyo baradiak sambuah. Kan aneh tu nah. Ndak aneh? Yo, Bu? Yo, Pak? Mari kito lihat. Yang pertama adalah Nabi Muhammad. Yang akhir adalah Nabi Muhammad. Al-awalu wal akhiru. Nan partamo inyo dubiak tu nalah, nan kudian inyo pulo. Akolah junjuang kito Nabi Muhammad ko sangat luar biasanyo, Pak. Dahulu, sabalun ado yang dibuek oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tu nado ciek alah jo nan dibikin. Hanyo Allah berdiri sendiri, Pak, Bu. Qiyamuhu binafsihi, berdiri dengan sendirinya. Indak ado nan tukang mambuek Allah ko doh. Dalam kesendiriannyo Allah itulah, ibu bapak-bapak, sepi rasanya, sunyi rasanya. Awak maha agung, maha tinggi, maha mulia, tapi sorang bana jo nyo. Sepi rasanya Allah. Dalam kesepian Allah tu, mangko bakato-katolah Allah sendirinyo. Katonyo mak dalam hadis kudus, "Bismillahirrahmanirrahim. Kuntu kunzan mukhfiya, fa ahbabtu li an u'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an ya'rifani." Yang artinya, kata Allah, adalah Aku pembendaraan yang tersembunyi. Aku paling suka diingat, maka Aku ciptakanlah makhluk gunanya untuk mengingat Aku. Baru takana di Allah ko mambuek mukhaluak lai, Pak, Bu. Karena guno dibuek di Allah untuk mengingatnyo. Baru lai ibu bapak-bapak mulai Allah ko mambuek makhluk. Makhluk yang dibueknyo badompak sifatnyo nan duo. Dalam pangajian tasawuf ambo caliak, takalo badompak sifat jalal dan sifat jamal, atau sifat kudrat dan iradaik. Balantak sifat nan duo tu, ibu-ibu, apak-apak, bageser antaro kudrat dengan iradat, bekas geseran kudrat dan iradaik, tabiklah api. Dan api itulah yang manjadi Nur Muhammad, asa sakalian alam. Dari sinan asanyo mangko tajadi nan banyak ko. Sahinggonyo Nabi mangatokan, "Ana min nurillah wa alam minni." Aku daripada nur Allah dan alam daripado aku. Apa yang dikatakan alam? Ma siwallah, selain daripada Allah adalah alam. Sarugo, narako, langik, bumi, lua kalam, manusia, jin, setan, api, angin, air, dan tanah, semua itu adalah alam namonyo. Salain daripado Allah adalah alam. Itulah asalnyo, ibu-ibu, apak-apak, daripado junjuangan kito, yaitunyo Nur Muhammad. Kalau tukang salawat tu badendangan tu. Ah, dendangnyo, Pak, Bu. Wahai sahabat, tolan saudaro, o adiak jo kakak, ayah jo bundo, pandanglah buah di dalam bijo, o kanalah diri siapo nan punyo. Di mano bana asal usulnyo, di mano pulo tampuak tangkainyo. Kato Mak Rusi, alun kito, samaso lai alun babagai rupo. Alun lai ado sama-samato, o limbago Adam alun bertampo. Balun baribu, lai balun barbapo, balun basarugo, lah balun banarako. O Nur Muhammad, di dalam ilmunyo, di situ bijo mulo kambangnyo, o bijo nan satu dari situ asalnyo. Jikok dipandang indak barupo, jikalau diawai indak taraso. Tu lalok, Mak. Iyo. Didendang tu tutuah lalok. Tu maleh, Pak. Ambo bacaramah ko, ibu bapak, badendang. Tapi dendang ambo tu dendang bukan dendang mesra mulai, tapi dendang salawat. Jadi, ibu bapak, tulah dari sinan asalnyo, nan bak kato urang Minangkabau, siriah sahalai jadi saparak. Mangkonyo terjadilah nan banyak ko, dek karano Nabi kito, ibu bapak. Malahan Allah berkato dalam hadis kudusnyo, "Ma khalaqtul alam, laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul alam." Kalau indak karano engkau, wahai Muhammad, ambo ndak ka mambuek alam doh. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul khalaiq. Kalau indak tasabab di angkau, wahai Muhammad, ndak ambo buek sagalo mukhaluak ko doh. Kasiah tatuntuang sayang talampau kabake junjuangan kito, mangko dibueklah dek Allah sagalo nan ado ko, ibu bapak. Mangkonyo tiok tahun paralu awak maulid Nabi. A tu, mambaco sejarah Nabi ko, amak-amak jo apak-apak. Ko kadang-kadang urang kini mah, kaji lah tinggi, sekolah lah jauah ka lua negeri, inyo lah pandai.